Si je te disais que le jazz, le blues, les souls, le funk, le reggae, le hip-hop, la samba, la rumba, le compas, l'afrobeat, les dancehall, une partie de la house, de la techno et même de la pop moderne sont africains, allais-tu me croire? Puisqu'il y a des sonorités nées en Afrique, comme le highlife né au Ghana, l'afrobeat porté par Fela Kuti qui mélange le percussion yoruba au jazz et funk, qui sont aussi des héritages africains, le makossa, groove camerounais urbain, les soukous qui est l'héritier de la rumba congolaise, le mbalax propulsé par Youssou N'Dour, les gnawa, musique spirituelle issue des descendants d'esclaves subsahariens au Maghreb, la rumba congolaise nourrie par de rythmes africains revenus des Amériques via Cuba, l'amapiano, plus récent, né en Afrique du Sud, les kizomba, proche cousin du semba angolais, le semba, ancêtre important de plusieurs musiques lusophones afro-diasporiques, le bongo flava, né à Dar es Salaam en Tanzanie, et puis la grande famille dispersée par la diaspora. Des millions d'Africains déportés ont transporté des structures rythmiques, des façons de chanter, des techniques vocales et des conceptions du groove dans les Amériques. Les blues, nés dans le sud des États-Unis chez les descendants des esclaves africains. Le jazz, né à New Orleans, est vu comme une intelligence africaine reconstruite avec des instruments occidentaux. Les souls et le gospel, une spiritualité noire. Ils viennent des églises afro-américaines. Le funk avec James Brown. Le funk pousse encore plus loin les racines africaines. Les hip-hop, nés dans le Bronx. Les hip-hop est vu comme un cousin moderne de griot ouest africain. Le reggae et les dancehall, c'est Afrique plus Caraïbes. Le reggae et le dancehall naissent en Jamaïque, mais les basses lourdes rappellent l'importance africaine du rythme profond. La samba, c'est l'Afrique au Brésil. La samba vient de populations africaines déportées au Brésil et garde beaucoup d'influences bantou et yoruba. Les compas, c'est la mémoire afro-caribéenne. Née en Haïti, qui est la première grande république noire issue d'une révolte d'esclaves. Les compas mélangent aux rythmes africains, l'héritage vaudou, les influences caribéennes et l'instrumentation moderne. La rumba, c'est un aller-retour historique. Des rythmes africains arrivent à Cuba avec les esclaves, puis Cuba crée sa rumba, mais ensuite cette musique retourne en Afrique centrale et là naît la rumba congolaise et les soukous. La house et la techno, les tambours africaines deviennent électroniques. La house et la techno viennent des villes afro-américaines comme Chicago et Détroit. L'afrobeat moderne, c'est l'Afrique qui revient au centre et reprend l'afrobeat nigérian, les rythmes ghanéens, les hip-hop, les dancehall, les sons électroniques. Et aujourd'hui, à travers l'expansion de l'afrobeat, c'est l'Afrique qui exporte directement sa musique